איינמאל אין לעבן געזינדיגט און שוין זיבן יאר לעב איך מיט דעם זינד. ניין, מיינט חלילה גארנישט, מיין ווייב איז זייער א גוטע פרוי, אזוי זיס, אזוי זיס אז זייט מיר האבן חתונה געהאט האט זיך ביי מיר אויפגעהויבן דער צוקער אין בלוט. זי איז זייער א טאלענטירטע פרוי, זי קען אלץ, אלצדינג טון זאג איך אייך, זי קאן קאכן, באקן, בראטן, פרעגלען, וואשן, פרעסן, ראמען, אלצדינג קען זי טון, זי האט פשוט קיין צייט נישט צו די אלע נארישקייטן. זי גיט זיך אפ אויסשליסליך מיט דער געזעלשאפט, מיט דער געזעלשאפט גיט זי זיך אפ. דערפאר טאקע האבן מיר נישט קיין קינדער, נאר די געזעלשאפט. דער איין און צוואנציגסטער יארהונדערט, טענה'ט זי, וועט אנטפלעקן אלע פעאיגקייטן און טאלאנטן פון דער פרוי. וואו ביז אהער האבן געקיניגט די מאנספארשוינען, זאגט זי, וועלן מיר, זאגט זי, די פרויען הייסט עס, איצטער זיין פון אויבן אן. זאגן עפעס קעגן דעם וואס זי זאגט איז אומזיסטיגע טירחה. זי האט מיך באלד אויסגעלערנט אז 90% איז זי גערעכט און 10% בין איך שילדיג. נאך די זיבן יאר צוזאמענלעבן וואלטן מיר געקענט שוין אויפטרעטן אין א צירק. איך וואלט געלייענט אויף א קול אירע געדאנקען, און זי וואלט מיך געזען אויף דורך און דורך אן צו קוקן אין מיין זייט. מיין פריינט זאגט אז ביי א גוטע באלעבאסטע איז דער מאן תמיד זאט, און איך, זאגט ער, בין שוין זאט ביז אהער. ער איז נעבעך טויב, איי, טויב ווי א קלאץ. פרעג איך ביי אים איינמאל, און וואס טוסטע אז דו קומסט אהיים שפעט און דאס ווייב הייבט אן צו שרייען? זאגט ער, אה, א גוטע שאלה. אז איך קום אהיים שפעט און דאס ווייב הייבט אן צו שרייען, לעש איך אויס די לעכט. למאי זאל איך זאגן? מיינע פארלויפט מיר אלע וועגן. נאך מיט א טאג פריער קען זי מיר זאגן וואס איך דארף טון היינט, און מארגן, און איבערמארגן. איינמאל האט זי מיר געוואלט מאכן א סורפריז, האט זי מיר געקאכט וועטשערע, א ספעציעלע וועטשערע, א פראנצייזישע, אוי, צום געדענקען איז דאס געווען. יענעם אוונט האבן מיר פארברענט גאנצענע 6500 קאלאריעס, און מיט די קאלאריעס צוזאמען האבן מיר אויך פארברענט די גאנצע מאלצייט און א האלבע קיך מיט די כלים אינאיינעם. איי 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 איי. פון דעמאלט אן קאך איך שוין אליין, ווי איך עס אליין, זיץ אליין, און שלאף אליין. כדי צו זיין א גוטער מאן דארף מען האבן א גרויסע פאנטאזיע. וואס גרעסער דער מאנ'ס פאנטאזיע, אלץ מער מעלות זעט ער ביים ווייב. און איך האב א געוואלדיגע פאנטאזיע. אוי יא. מיין פרוי האט א וועלט מיט מעלות. קודם כל איז זי זייער א ברייטהארציגע. אוי יא. מען דארף נישט גיין ווייט נאך א ביישפיל. ערשט יענע וואך גיט זי מיר א זאג אזוי, שיין לעבן, כ'האב פאר דיר א שיינע מתנה. זאג איך, נו, וואו זשע איז די מתנה? גיט זי אזוי קאקעטיש א שמייכל און פארשווינדט אין בעטצימער אריין. און א סעקונדעלע שפעטער באווייזט זי זיך נאכאמאל אנגעטאן אין א שפאגל ניי קלייד. נו, ווי געפעלט דיר דיין מתנה? א שיינע, יא? מיין פריינט זאגט אז דער רבונו של עולם שטעלט צו יעדן מאנספארשוין זיין באשערטע, און טאמער ווערט ער דער רבונו של עולם עפעס פארדרייט מיט אנדערע געשעפטן. און פארגעסט יענעם צוצושיקן זיין באשערטע, איז דער שוין א געראטעוועטער. איך בין שוין ווידער מיט אים נישט מסכים. איך האלט אז ווען די וועלט וואלט נישט געווען קיילעכדיג אזוי, וואלט מען געפינען אויף יעדן ראג א שיינע אידעאלע פרוי אזוי ווי מיין ווייב. צומאל טראכט זיך ביי מיר אין וואס וואלט געווען ווען איך בין חלילה א סולטאן און איך דארף האבן צוויי ווייבער, צי אפשר דריי ווייבער? אוי, ווען איך בין א סולטאן. ווען איך בין א סולטאן האב איך ווייבער דריי, זיינען זיי אלע דריי ליב מיר און געטריי. איינע שטריקט, די צווייטע זינגט און די דריטע טאנצט, נו און איך אין דער צייט שעל זיך מאראנץ. דריי ווייבער האבן איז גלייבט מיר ניט שלעכט, א צרה אבער די קריזיס אויב ברעכט. ס'קומט די נאכט, זע איך באלד עפנט זיך די טיר, זיינען זיי שוין נישט דריי גאנצע ווייבער פיר, איינע קושט די צווייטע קנייפט און די דריטע גלעט, און די פערטע דערווייל קריכט שוין אין מיין בעט. ס'גארנישט פשוט צו זיין א סולטאן, זיך האלטן כשר ביים אלטן קוראן. מיר איז גוט, כ'בין א איד און איך האב איין ווייב, כ'האב זי ליב, זי איז מיר מילד און געטריי דערביי. איינע קוועלט, איינע שעלט, איינע שרייט אויף מיר, נו און איך טראכט ביי זיך, א מזל וואס נישט פיר. ס'איז גארנישט פשוט צו זיין א סולטאן, זיך האלטן כשר ביים אלטן קוראן. ווען איך בין א סולטאן. תכשיט מיינע, ביסט שוין ווידער פאר'חלומ'ט? נו, מיין גאגל מאגל איז שוין פארטיג? כ'האב דאך געזאגט אז זי זעט מיך אויף דורך און דורך.